Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I would like to say thank you for coming in my presentation, especially to Mr. Nova Adi Kurniawan SPD MPD as a lecture in English. I hope you can watch the video until the end. Let me introduce myself and my partner. My name is Marlija and my partner is Shirley Apriani. We are group 1. In this presentation, we will discuss present perfect and simple past. Present perfect. Present perfect tense is a tense used to express action, events that happened in the past and that still have something to do with it now, or to indicate an event that is completed in a short time. Rumus present perfect tense. Verbal sentence plus subject plus have or has plus verb 3 plus object. Negative subject plus have or has plus not plus verb 3 plus object. Interrogative have or has plus subject plus verb 3 plus object. Example plus we have cooked fried chicken for 2 hours. Negative, we have not cooked fried chicken for 2 hours. Interrogative, have we cooked fried chicken for 2 hours? To be, I, you, they, and we for have, and she, he, and it for has. Nominal sentence. Positive, subject plus have or has plus been plus nominal. Negative, subject plus have or has plus not plus been plus nominal. Interrogative, have or has plus subject plus been plus nominal. Example plus Iqbal has been handsome since 5 years old. Negative, Iqbal has not been handsome since 5 years old. Interrogative, has Iqbal been handsome since 5 years old? Adapun keterangan yang sering digunakan so far, up to now, until now, already, never, ever, not yet, just, recently, since, and for. Fungsi present perfect tense. Number 1, untuk menyatakan perbuatan yang dilakukan waktu lampau dan masih berlangsung hingga sekarang. Example, I have waited you since afternoon. Number 2, untuk menerangkan perbuatan yang telah selesai secara sempurna. Example, Budi has given me a book. Number 3, untuk menerangkan suatu perbuatan ulangan pada waktu yang tidak menentu sebelum sekarang. Example, she has ever met you. Alright, my name is Shirley Apriani. Saya akan melanjutkan pembahasan tentang tenses. Oke guys, jadi kali ini saya bakal bahas yang namanya simple past. Apa sih sebenarnya simple past itu? Oke, the simple past tense is used to express an action that's happened and finished in definite time in the past. Oke, jika kita mau bahas tenses ini, kita harus 3 poin. Yang pertama, fungsinya, terus kita harus tahu time signalnya, dan yang ketiga, polanya seperti apa. Oke, langsung saja kita bahas yang pertama. Fungsi simple past itu apa sih? Nah, fungsinya adalah menceritakan kejadian masa lalu atau masa lampau. Jadi, kalau ingin menceritakan mantan, itu pakainya simple past. Atau 1 detik yang lalu pun itu menjadi simple past loh. Next, yang kedua, time signalnya. Jadi, kalau di past tense, kita menggunakan time signal seperti yesterday, bla bla bla, ago, last. Last itu artinya lalu, jadi
bisa last Sunday, last week, last morning, last night, banyak lagi. Itu semua punyanya simple past atau yang sudah berlalu. Jadi kalau udah berlalu jangan diingat-ingat lagi ya guys. Next, yang ketiga, pola. Jika kita mau membuat sebuah kalimat, kita harus tahu polanya. Jadi untuk simple past ada yang namanya verbal dan ada yang namanya nominal. Oke, kita bahas dulu yang pertama. Untuk verbal, polanya subjek ditambah verb to ditambah objek. Contohnya seperti ini. I wrote a novel, I went to school, and I eat banana. Jadi wrote itu kata kerja yang kedua dari menulis, dan went itu kata kerja kedua dari pergi. Kalau eat itu kata kerja kedua dari makan. Jadi jika kita mau membuat simple past, kita harus menggunakan kata kerja yang kedua atau verb to. Nah, apabila kita membuat kalimat negatif, cukup kita tambahkan kata did not setelah subjek. Polanya seperti ini. Subjek plus did not plus verb 1 plus objek. Example, I did not go yesterday. Namun di sini past tense, kenapa ini memakai go? Karena udah dipakai did-nya di sini. Nah, terus gimana untuk interrogatif atau kalimat tanyanya? Jadi polanya di sini did plus subjek plus verb 1 plus objek. Contohnya kayak gimana? Jadi contohnya seperti ini. Did you go yesterday? Jadi kalau mau nanya, apakah kamu pergi kemarin? Did you go yesterday? Nah, kayak gitu guys. Sekarang nominalnya. Tadi ada verbal, yang pasti ada yang namanya nominal. Kalau misal nominal di simple present tense itu pakainya I am, you are, we are, they are, she is, he is, or it is. Tapi di simple past ini kita menggunakan was and were. Kalau misalnya I pasangannya was dan you pasangannya were, we they pasangannya were, tapi kalau she, he, dan it itu pasangannya was. Jadi contohnya seperti ini. Example, I was a teacher. Artinya dulu aku guru, tapi sekarang udah nggak jadi guru lagi. Nah, kayak gitu guys contohnya. Nah, untuk kalimat negatifnya kita tinggal tambahin saja kata not. Subjek ditambah was or were, ditambah not, ditambah bisa kita tambah adjektif atau adverb. Nah, gimana contohnya? Seperti ini contohnya. I was not a teacher. I was not here yesterday. Nah, seperti itu contohnya. Untuk interrogatifnya, kita tinggal taruh saja was or were-nya di depan. Example, were you a teacher last week? Were you a teacher last night? Nah, seperti itu guys contohnya.
Oke, itu tadi penjelasan dari saya dan teman saya. Saya harap kalian bisa memahami materi yang sudah kami sampaikan tadi. If you any question about the materi today, please comment below. And if you like this video, you can like, comment, and subscribe my channel for more video. I am Marlija. See you there. Bye bye.